Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум. Махкой, массерий дегӀан суьйре дика хилийла шу. Шун ма хаъара, вай тӀаьхьарнлера Совет тайпа волуш волу контур вай дегӀан йина обращение яра, гӀалгӀай къоман цӀарах еш ю шаьш аьлла. Хотя дегӀан гӀалгӀай къом, нохчий къам цхьа вежарий бу дегӀан, цхьа бусулба нах бу, гӀовший дегӀан, дерг доцург хууш ду, суна сайга хаьттича бах ас гӀалгӀай къомах дош ала, гӀалгӀай къоман лаам дӀабовзийта контур ца хета суна, иза наоборот, хӀо нохчий, гӀалгӀай, хӀо шина къоман юкъе барт богӀош нах бу уьш, гӀовш кхетташ, питане нах бу уьш дегӀан. Ну, цара вахьа хевшина, вай Галанчожехь, Дела реза хила цунна, вай паччахьо совещание йинчул тӀаьхьа дегӀан, цхьа громкий популистский дегӀан, цхьа заявлениеш дира-кх дегӀан. Шира Ӏехайкхира цара дегӀан, тӀаккха, ну, шуна шайна ас ца дуьйцу дегӀан, массо а ма гина ду-кх шайна. Ас юха дегӀан, шу нахе, шу кхетийта бах дегӀан, хӀинца аш чукхоьссина йолу дегӀан, хӀинца вай хан меттиг ма ярий вай билгалъяьккхина ас. Аш шарӀе кхайкхича, аш шарӀе дегӀан кхайкхича, хотя кхо шо хьалха дуьйна дӀа дегӀан, со паччахьо ала аьлла, шу муфти кетӀа хуьлу, массеран кетӀа хуьлу, волавелла лелийра со дегӀан, шу шарӀе кхойкхуш дегӀан. Шу къамел дегӀан, цхьа шайн луъ-луъчу кепара доккху аш дегӀан, цкъа цхьаъ дуьйцу аш, юха важа дуьйцу аш, цкъа дика кӀентий хуьлу шу дегӀан, юха массо а заявление динарг хуьлу шу дегӀан. Ну, хӀетте а дегӀан, шу багарх даларх ца теша дегӀан, шарӀана дегӀан, тхо кийча ду аьлла-кх. Хотя паччахьо шен къамелехь билгалдаьккхина дара иза, закон вай Ӏаш долу паччахьалкхан закон барамехь, шу цигара Ӏедал царна дегӀан, аш бохуче дӀа а даьхкина, шу Ӏедало бохуче дӀа а даьхкина дегӀан, иза точка а биллина. Юха шу шаьш суде девлла, Конституционный судехь нохчий агӀо бакъ ю, и церан латта ду аьлла, цу тӀе биллина точка бошнехь, бусулба динехь шарӀе, бусулба стаг кхайкхаш дегӀан, и ца веача, цунна бехказло яц цунна дегӀан. Цу тӀе а тевжина, ас ма-аллара дегӀан, кхо шо хьалха со сой лелийра, шу муфти кетӀа хуьлу, массеран кетӀа хуьлу дегӀан, тхо цӀахь даций, тхо зуькарехь дай, сатассалц зуькарехь цӀа ца догӀий бохуш дегӀан, гина ду шуна массарна а дегӀан. Юха и къамел шу хезчул тӀаьхьа, ас сайгара хӀума ма ца дуьйцу дегӀан, цкъа ас паччахье дагах а волий, муха дича, хӀун дича нийса ду олий дегӀан, аса хӀокху 20 шарахь Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза дӀабоккху ког, схьабоккху ког дегӀан, даим сайн вешица дегӀан, нохчийн къоман паччахьца дегӀан, дагах волуш баьхкина ас. Аш шайн хӀинца чукхоьссина долу заявление тӀехь уже цхьа задний ял къамел ду аш деш дерг дегӀан. Бахьанаш лоьхуш, олий цунах, шарӀ, муха бах аш дегӀан. ШарӀ векал вина нохчий хьалхаваьлла стаг хила веза, нохчийн къоме паччахьо дӀакхайкха деза. ТӀаккха шайш цхьа кхечу къомах нах хила беза эцу юкъахь, эцу хӀуманна кечам бан беза, ва хӀара дан деза, ва важа дан деза бохуш. Шаьш бина кечам боцуш дегӀан, 30 стаг билгал а ваьккхина, хӀун дина страница дегӀан, доклад вовшах а тоьхна, и бу аша бина болу кечам дегӀан. Кхин кийча доцуш дегӀан, нохчийн къам шарӀе кхойкхуш ду аша. Хьажал, шуна хаийта бах шуна. Нохчийн къоман паччахьо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзана, Дела реза хила цунна, дозанца долу хӀума комиссий. Шу хьасталера совещание даже паччахье хьаьжча хуур ду шуна. Мухьаммад, Далла, къоманна хьалха, дуьненахь, къематдийнахь хьо ву хьуна жоьпе. Амма цхьа бакъ ду, ахь йина решение эр ду-кх цунах. Хьуна нийса хетарг нийса а хеташ, хьуна дуьхьал нийса ца хетарг нийса а ца хеташ, и комиссино аьлларг ахь тӀедеанарг ша тӀечӀагӀдийр ду шуна аьлла, хьо нохчийн къоман хьалха векал а вина, эцу комиссин председатель со ву. Эцу комиссин председатель хилла ца Ӏаш, хӀинца шу совет тайпов аьлла контора ю-кх шу дуьхьал. ХӀара со председатель парламента ву. Парламент декъашхой уьш, хӀокху къоман векалш бу уьш. Кхетий шу? Со кийча волу дера. Сайн дуьхьал и вопрос, хӀо тӀаьхьарнлера кхаа шарахь, олуш оьрсийн цхьаьна ду-кх от А до Я, и сайна хаа а хуу дера. Муьлххачу метте дуьхьал хӀинца ЦӀечу аьхка яц, хӀара яц, важа яц. Ас дерриге доза ду дуьйцуш дерг. 150 километров дерриге доза ду, и дозанах дуй хьуна, хӀо нохчийн къоман баа дуй бу. Нагахь санна аша дуй хьакховдийний, оха и хьаэцна, кху дуьхьал дуй хьуна, меттиг билгал яьккхина, со Дала мукъ лахь кхана дуй хьуна, цигахь делкъа ламаз дечу малхбуза ламаз даллалц дуй хьуна, хӀо дуьненах сийна цӀе ялахь дуй хьуна, хӀокхунах ер яц и бахьана долуш. Со цигахь хир ву Дала мукъ лахь дуй хьуна. Шу отмазкаш ю дуй хьуна, хӀунда аьлча хӀара дай, важа дай, и дай дуй хьуна, кханалера де дӀадаьллачул тӀаьхьа. Ас юха бах, законций точка биллина, и шарӀиций дуй хьуна, точка биллина хаалуш дуй хьуна. Аша хьакховдийна долу шарӀ нохчийн агӀор тӀеэций, и шарӀе динарг санна шу ца дагӀахь, ца даьхкинарш шу ду, шу дагӀахь дуй хьуна. Массо а условий, массо а условиш. ЦӀечу аьхка, мержий, ялхар, кей, башхалла яц, маьлха йист, эги чӀож, муьлха юрт ешна, кхин дозанца йолу дуй хьуна. Любой меттигахь дуй хьуна, нохчийн къоман, нохчийн паччахьийн, цуьнан гондахь болу накъостий дала жоп ду шуна. Иштта ас юха даккха боху шуна дуй хьуна. Вай цӀера догӀучу хенахь аш юьйцу-кх дуй хьуна, цхьацца районаш юьйцу аш дуй хьуна, эхь ца хетар ду и дуй хьуна, вообще доккха хӀума дуй хьуна. Оха тӀаккха шуьга хӀун эр ду хаьий шуна? По 34-му году дуй хьуна, дӀанисдайша доза. Барх юрт дуй хьуна, нохчий, сразу дуй хьуна, Дудаевс, Аушевна йитина йолу дуй хьуна. Сехьа яккха дуй хьуна, кхидӀа шуна луучохь референдум йийр ю вай, шуна луучохь нехан лаам хьовсур ду вай, эр ду вай. Кхетий шу? Вот и ду шуна, шу отмазкаш дуй хьуна, цхьаьний кепара йоккха принимать еш яц шуна, аш тхо шарӀе кхайкхина, ваха хевшина, совет тайпано дуй хьуна. Оха и шарӀ тӀе а эцна. Ас меттиг билгал яьккхина, долги ящик дуй хьуна, и гӀуллакх дӀа ца татта дуй хьуна. Со кхана Дала мукъ лахь цигахь хир ву. Шайна лаахь дуьйла, шайна ца лаахь ма дуьйла. ДогӀий, аш соьгара дуй хьа а оьцур бу, аша дуй хьуна соьгара дуй хьа а оьцур бу. Ца догӀий, кхана Ӏуьйре дуй хьуна, тхуна хӀара хиларий, важа хиларий, тхан хӀара решени хӀинца аша эццахь чохь дуй хьуна хьийзош долу цӀога дуй, нохчийн къомо дуй хьуна не принимает. Кхетий шу, кхана дуьйна дахьа, насчёт этого вопроса вообще я Ӏедал агӀор, я шарӀ агӀор дуй хьуна, хабар дуьйцуш волу таг тӀехь дуй хьуна, цхьана агӀор дӀахьожур ву хӀокхахь, хӀунда аьлча Ӏедал барамехь дуй хьуна тхо нийса ду, шарӀ барамехь дуй хьуна тхо нийса ду. Иштта и ду дуй хьуна. Ас юха тӀаккха шу кхетийтархьама боху шуна. Нохчийн къоман паччахьо эцу вопросана векал вина, хӀо нохчийн къоман хьалха жоп луш верг со ву шуна. Соьца дуй хьуна дешна нах хир бу шуна, накъостий хир бу шуна, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, ламаз, мархий деш. Башхалла яц дуй хьуна, иштта хӀара-хӀара хила лаьара шуна, аьлча дуй хьуна, и шуна луъ-луъург хуьлуьйтур ву-кх вай дуй хьуна. Аса, со волчу Муса, Сираждин веанчу хенахь дуй хьуна, тӀе а лаьцна шуна, къамел дина шуна. Ӏедал барамехь къастийнара, нагахь санна Ӏедал барамехь дуй хьуна, къасто кхин цхьа дополненеш ян лууш дуй, тхо санна Ӏедал ду шуна. ШарӀ барамехь дуй хьуна, къасто лаьий, цхьаъ проблема яц, любое время къастор ду аьлла, со эцу дашна тӀехь чекх а ваьлла. ХӀунда аьлча аш шарӀ хьакховдийча, кхин де хьал дуй хьуна. И шарӀ дуй хьуна, хьан тӀеэцна-кх дуй хьуна. Кхетий шу, хотя аша Сираждин Муса дуй хьуна, ван веана, хӀо шина къоман юкъахь барт хир бацара те, вовшийн аларий, бахар соцур дацара те аьлча, шаьш дина заявлени дага ца догӀу шуна, эхь ца хета шуна дуй хьуна, хӀинца, о, хӀара элира, о, важа элира. Дера ца элира аша-м. О, уполномоченный вина вац дуй хьуна, гӀалгӀай къоман цӀарах вахана вац аьлла, аша отказ ма дира, шина тагахь дуй хьуна. И шиъ барт бан гӀоьрташ дуй хьуна. Дела реза хуьлийла цаьршинна. Иштта и ду дуй хьуна, отмазкаш ца лоьхуш дуй хьуна, юха-юха дуй хьуна, эццу вахьа хевшина, цхьа бурный деятельность яхарш дуй хьуна, кехаташ ца йоьшуш дуй хьуна. Шаьш аьллий, шаьш аьллачу тӀехь чекхдовла дуй хьуна. Нагахь санна дуй хьуна, шаьш чекхдовла дуй хьуна, нах даций, шаьш кийча даций дуй хьуна. Аш шайн докладехь ма аллара дуй хьуна. Шайна цхьа нах карабаллалц дуй хьуна, шайн кечамаш бер аш дуй хьуна. Махкахой, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ахмат сила, Аллаху акбар.